Pilluarit uani. KNR TV-p isiginnaartartuminut tusarnaartartuminullu tunniussaa aliikkutaanerusoq Erinarsungaartarit aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Qulequttat unnuk manna nersornaatitsinnut atugassatut tassaapput sisamat. Taakkunanilu sisamaasuni nersornaatit tallimaapput. Ilissilu isiginnaartut apeqqutaalluinnaqqissaarpusi kiap nersornaat tigunissaanut. Tassami SMS-it sapaatip akunneri kingulliit ingerlarsornikuupput, sulilu ingerlarsorput, periarfissaqarputillu suli nersornaasiinissamut kiap nersornaat tigunissaanut aalajangeeqataanissannut. Unnuk mannami SMS-ersimasut akornanni aamma imaassinnaasoq illit 15.000 kronit pinnattutit. Aallakaatitsineq naammassilerpat makitsiumaarpugut SMS-ersimasut akornanni ajugaasoq tassa 15.000 kroninik pinnassammat. Maani Sermersuup nipilersornermik ilinniarfiani meeqqat inuusuttut nipilersorumaarput, nutaqqanik tusaajumaarpugut, ilisarnarluinnartunillu aamma nipilersortartunik tusagaqartarumaarpugut. Maani illorsuarmi nersornaaserneqarnissamut innersuussaasimasut amerlanerpaartaat najuupput. Ilaasalu aamma najussinnaanngitsut qanigisaat aamma maani najuullutik. Innersuut siulleq tunniunneqartussaq tassaasoq Nipigissarluagaq takuliivipparput. Kikkut innersuunneqarsimanersut takuliivippagut, takoreerutsigillu nipilersortartunik pikkorilluinnartunik tusarnaaqassaagut. Nipilersornerup aqqani, nipilersornerup silarsuani pulaternitsinni unnuk manna Nipigissarluagaq kikkut innersuunneqarsimanersut takoqqaalaariartigit. Yes, tassaapput taakkua. Nipigissarluagaq kiamita nersornaat tigussavaa. SMS kingulliit massakkut ingerlarsorput, takoqqammerpagullu kikkut tassani qinerneqarsinnaanersut. Minutsit tullinnguuttut qulit missaat ingerlaneranni SMS-eqattaarnitsinni nipilersortunik tusarnaalaassagut, massakkullu Sermersuumi nipilersornermi ilinniarfimminngaanneersut meeqqat inuusuttullu tusarnaartitsissapput, isiginnaarluarisi. Aajuna tikitaara nuilaaq attorneqarsimanngivikkami. Arsaalaarniarpunga timmissatut ilillunga. Angalaarniarpunga silarsuaq angeqqisoq avatangiiseq pittugaananga takuniarpara. Qilassuaq tungutsorit qulangiiseq tikilluguli ornilaarniarpara. Inuunera titartagaavoq qalipaateqaqisoq tarniga ilaartugaavoq kimi Sermersuumiit nipilersornermik ilinniarfimminngaanneersut qutsavigerussuarpagut, massakkullu paasinarsivoq kina uani nipigissartuakkami ajugaanersoq. Tassungalu tunniussisuussaarnersornaammik Kalaallit Nunaata Raatiuata pisortaanera Karl Henrik Simonsen. Pissanganaq. Laqqanaat. Aana. Ja, pissanganaq. Inamita. Ukuut Hans Peter Antonsen. Tassa Ukuut Hans Peter Antonsen pilluaqqorujussuarparput. Maaniikkaluarpoq Nuummi, kisianni massakkoqqissaaq Inussivimmi nipigissaalluni pigami appisimaarnissani peqqutigalugu. Aallakaatitsinerup ingerlanerani maanga inersuarmut iseriasaassagaluarpat ilassitilaarumaarparput. Taamaakkaluartoq pilluaqquarput Hans Peter Antonsen Pukuut, taamaalilluni una nersornaat Hans Peterimut angunneqarumaarpoq, qujanarlu qinersisimagassi. Karl Henrik, qujanaq. Nipilersornerup anersaavaniikkatta erinarsungaartarit unnuk manna nuannerluinnartumik aallartippoq. Ilimagilluinnarparalu aamma isiginnaartorpassuit ilissi tamaana isumaqataalluartusi. Kissaruttorpugut, nipilersortumik aamma kissaruttorput, nipilersortunik tusarnaaqqiliivippugut, taamaalinnginnitsinni soorunami aamma nersornaat tullinnguullugu tunniunneqartussaq marloqiusaavoq, tassami arnamuummat angummullu. Erinarsullammaat kikkuuppammita, erinarsullammak arnani, erinarsullammak angutinilu. Nalunarumaanngilaq, ilissimi aasiit tassuugunnguaq apeqqutaasussaavusi. Erinarsullammak arnaq, erinarsullammak angut, innersuunneqarsimasuni kikkuunersut takulaariartigit. Oqarfigilaarusukkumma ajunngilaq. Sinersuullimi toritsumik ilussilersoq. Aliaseroorteratsi naartumi Tassa taakkuupput massakkoqqissaaq piffissaq kingullinngorpoq qinernissaannut. Qinersinissinni nipilersortunik tusarnaaqqilaassaagut, erinnanik marlunnik atuissapput. Taamaattumik isiginnaarluarisigit, tusarnaarluarisigillu. Viana. Kinaassutsilinni pigisaat. Kialluunniit allanngorsinnaanngisaat. Illilluunniit nammineq allanngorsinnaanngilaq kinaassutsi. Kinaassutsilinni pigisaat. Torrallallugu ilinnut. Aliaseerorteratsi naartumi. Isimasaani suut tamarmik nuannersileqaat. Asanninnerup matiga aqqusaarnagu. Ullumikkut qarasara ajugaasimaartoq. Qiviutut toqitsigaluni tipaqusaarpoq. Kajugaqatigiinneq qujartorneqalersoq. Taava sumi kallamik anginerusumik ujartuinnunga pissavunga. Ullumikkut naasut tamarmik sikkerarfiat. Naqissuserneqarmat ulloq uanga pissara. Isuma una sinnattoq una qangarsuarli utaqqisimallugu. Maanna takkuteqaat. Piffissami maani uummataasa teqqaarfiganni. Viana, qutsavigorujussuarparput nipilersoqatinilu, tassa nuannerluinnarpoq aamma tamakkuninnga tusagaqalaarluni. Arnarinaassorsuaq tusarnaareeratsigu erinarsortoq, massakkut erinarsullammak arnaq paasinarsivoq kina toqqarneqarneq paasimanersoq. Aamma paasinarsereerpoq erinarsullammak angut kinaanersoq. Taakkualu piareersimavugut tunniunnissaanut. Kingumut aasiit Kalaallit Nunaata Radioata pisortaanera Karl Henrik Simonsen aggersaqqilaassavara. Uanilu tunniunneqartussaq tassaavoq arnaq erinarsullammak. Karl Henrik, takanna. Ja, pissanganaq, kinamita. Ivana K. Olsen, erinarsullammak pilluarit. Aana Karl Henrik paarivaa Ivana K. Olsenip nersornaatissaa. Pilluaqqorujussuarparput Ivana, ilissilu pilluaritsi Ivanamut qinersisimasusi. Ivana massakkut peqquteqavilluni takkussinnaanngilaq, maanna najussinnaanngilaq, ilimagilluinnarparalu aamma arlaatigut paasitinneqassasoq. Nalunarumaanngilaq, inuttaanut apuunneqarumaarpoq una nersornaat Ivana K. Olsenimukartoq. Issimmissarsisimasusi qujanarujussuaq. Suli ingerlarsoriarpugut. Una nersornaat erinarsullammak aatsaat affaannut killippugut. Massakkummi arnat siulliusarmata tullinnguupput angutit. Angutinimi taava una kina erinarsullammattut toqqarneqarsimasoq. Kalaallit Nunaata Radioata pisortaa Karl Henrik tamanna nalunaarutigissavaa. Angutini erinarsullammak. Malik Lennert. Aamma Nuummi. Tassa aallartikkatta oqaatigaarput nersornaaserneqarnissaminut innersuunneqarsimasut amerlanerpaat maani isersimapput. Ilaalu sineriammiillutik, ilaalu peqquteqavissorlutik maaniinnatik. Malik, pilluarissuarit. Qujan. Illillu soorunami aamma periarfissaqarputit oqaaseqalaarnissannut. Ja, qujarusuppunga tusarnaartartunut, taavalu angajoqqaannut, qatanngutinnut, kammalaatinnullu. Ilisseqanngikkaluarpunga, tigussanngikkaluarpara. Qujanarujussuaq. Pilluaqqorujussuarparput Malik Lennert, torrassuaq maani aamma arlaat najuttoq nersornaaserneqartoq. Ingerlarsoriarpugut, sulilu ilissi 15.000 kroninik pisuunnguallannissassinnut periarfissaqarpusi. Periarfissaanikoq sapaatip akunneri pingasut kingulliit ulloq manna tikillugu. Aallakaatitsinermi naammassilluinnalerpat issimmissarsimasut akornanni makitsiumaarpugut, kinami taava unnuk manna 15.000 kroninik pinnassava. Ingerlaqqittariaqarpugullu nersornaasiinitsinni tullinnguullugu nersornaat taaguuteqartoq saqqummersitatsialak paasisussaarput tassani kina nersornaaserneqassanersoq. Tassanilu qulequttami kikkut innersuunneqarsimanersut takoqqaalaassavagut. Eqqarsaatikka tusartilaalaassaat. Naasunnguusunga sequmippamma. Taarsigaassoq ajorsartitaavoq. Kinaassuserutimilluta aqqusernup qeqqatiguniartarpugut. Kinaassuserutillutit. Misigissusaarullutit. Yes. Pissanganaq. Kinami taava unnuk manna saqqummersitatsialammi toqqarneqarnerpaalluni nersornaammik ajugaassava, pinnassava. Tungaanut issimmissaqattaarnissinni piffissaq kingulleq oqaatigisinnaavara assut nikingartorujussuummata pissanganarpoq maanna malinnaalluni aamma. Ilissili naalagaavusi. Tamanna aamma ataqqisariaqarparput. Ja, SMS-eqattaarnissinni nipilersortunik tusarnaalaassaagut. Nuannerluinnarporlu aamma aatsaannguaq uani nikorfasoq nersornaaserneqaqqammertoq massakkut erinarsortussanngorpoq. Tikilluaqquagut, tusarnaarluarisigillu Malik Lennert Band. Malugissariga ungasillilersuutit apeqquserpara. Unnulersumi kiserneruttunga qamingareeravit. Nalugiga. Qanormi isiginerputit paaserusukkiga. Nalugiga. Qanormi isiginerputit nillataartutit. Oqarnikuugavit takorusunnanga matussanerpunga. Nillataartumik kiserneruttunga qamingareeravit. Nilloreersutut misigissunga uanga takussaviga, najussaviga. Kivittuarsimagamma tusaavunga, ilaavunga, ingerlavunga. Nalugiga. Qanormi isiginersutit paaserusukkiga. Nalugiga. Qanormi isiginerputit nillataartutit. Hey, yo, yo, yo! Hey, ya! Hey, ya! Hey, ya! Hey, ya! Hey, ya! Eqqartortarnagit nalusaatit. Hey, ya! Uppertinnagit oqalussatit. Saarusunngivittaarpakka. Taajami. Upperinngivittaarpakka. Kukkusunngivisut suuka. Yo, yo, hey, tusakkamini nunarimmut meqqilissavaat, qapputaatsit kinaanerit takussavaat, saanigit tusaqqilissavaat, piviusortusartukumut meqqilissavaat. Ullumikkut inuunerput, qapputaanissat tusartunit ilaanerput, akuersaaginnarsinnaaneq, allalli inugaanni pisinnaaneq. Hey! Qimussersuutit suugaat. Yo, tusarnaarujoortillugit qapputtup. Allatulli nunaqqalersittut taannuttut. Mapivaatigut nunalunngilaatsigut. Pikkuussugut siallakunngilaatigut. Halleluja, tillutsivaat kittusaarpiulussuaq. Pisulitaratigut qanoq inunerarpugut, allatulli nuutsigut taangunnerarpugut. The B-Rap, taarnikaasseqauteqqippoq, qaffassimaanngilangali nueqqippoq, qarasarani pilersuusiorneqqippok. Naangassat versus siullertut taasassat, eqqunngitsumik eqqartugaavugut, sunali eqqortunali nanguajugaavugut. Allaagami. Saarusummi tarpakka. Kukkusuttiisut suugaat. Kukkusuttiisut suugaat. Eqqarsaatikka tusartilaalaassaaq. Naasunnguusunga sequmiipparma. Taarsigaassaaq ajorsartitaavoq. Kinaassuserutimilluta aqqusernup qeqqatigut erlarpugut. Kinaassuserutilerputit. Misigissusaarullutit. Nernissaminut innersuunneqarsimasut tallimaannarnik nikingallutik unammersuarmata. Pissanganaq annertuvoq, taamaattumik eqqissisalaarniarta. Qujanarlu. Tassa massakkut. Aap. Massakkut nersornaasiineq ingerlaqqittariaqarpoq, pissanganarluinnartumillu nalunaarutissaqarpunga, tassa imminnut qanittuaraasimammata, taamaattumik piffissaq atorluarlugu ilissi qinersinersi tassa tamaanga killippoq, paasereerparput kina ajugaasuunersoq. Tassa uani saqqummersitatsialammi kina qilerneqarnerpaasimanersoq, taamatut aasiit Kalaallit Nunaata Raatiuata pisortaanerata Karl Henrik Simonsenip tunniunissaanut piareeqqavoq. Karl Henrik, takanna. Pissanganaq, kinamina. Tassalu Naja P. Torrassuaq, taamaalilluta Naja Parnuunap nersornaaserneqartup. Ila tusaasakka ajunngillat. Aap. Aajuna anaana. Anaana maani najuuppoq. Naja Parnuuna nunatsinniinngilaq. Qallunaat Nunaanniippoq. Naja Parnuunap sinnerlugu anaana oqaasissaqalaarusuppat takannarujussuaq, pilluaritsilu. Qujanarujussuaq. Mikrofon qanillilaaginnassavat. Maalassavara. So. Siullermik panik pilluarit. Qutsappara, nuannaarnittuisa toqqarsimammassuk. Taavalu aamma tassani angusaqarneranut aqqutissiueqataanikorpassuit inuuneranni nipilersornermut soqutiginnilersitsisimasut tamaasa qujaffigerusuppakka. Kaammattuisullu tamaasa. Qujanarujussuaq. Naja P, pilluarujussuarit, tassa nalunngilara malinnaagunartoq. Tassalu tassa malinnaasorpassuugatta. Malinnaasorpassuunerput iluatsillugu oqaaseqqilaassavara. Nersornaat aajuna ataasiinnanngorpoq. Kiamita taanna tigujumaarpaa. Taamaalilluni oqaaseqqilaassavara SMS pissanganarpallaaqimmata. Piffissaq kingulleq atorlugu ilissi SMS-ertusi suli periarfissaqarpusi. SMS-ernerussi 15.000 kronimut makitaanissassinnut periarfissarsi annertunerulissammat. Nersornaat kingulleq tunniunneqartussaq tassaavoq Taalliullammak. Nipilersortunik aamma tusarnaartussaavugut. Taakkualu tusarnaagassagut saannginnerani Taalliullammammut innersuunneqarsimasut kikkuunersut takulaariartigit. Takanna. Nunatta aajuku kisimi Atuisussaat. Atuisussaat. Inuiakkaliktuartut qimoqataallutik. Qimoqataallutik. Naassuiuartut nerisassanik. Nerisassanik. Ingerlatitseqqittuartut ileqqutoqqanik. Ileqqutoqqanik. Uippunga nerisassaraassaanniittoq. Qimalerlunga. Uippunga nerisassaraassaanniittoq. Qimalerlunga. Suna tamarmi peqaqigami ornigarneqarpoq. Piniarniani inuussutissani. Uippunga nerisassaraassaanniittoq. Qimalerlunga. Siiku, qujanarujussuaq. Unnuk manna nersornaasiineq kingulleq sammisussanngorparput, aajuna paarivara nersornaammut tassa uppernarsaatissaq. Oqaatigisinnaavara oqimaalaartukasiupput ukua nersornaatit. Tulluusimaarnarunartorujussuuvorlu imaattunnilluni. Siullermik oqaatigilaassavara innersuussaasimasut tamaavisa pillorujussuaritsi. Unnuk nuannersorsuaq anguarput. Taattiullammak massakkut ilisaritinneqartussanngussaaq kina taaneqarnerpaasimanersoq. Tassanilu aasiit Karl Henrik Simonsen, Kalaallit Nunaata Radioata pisortaanera, tunniussisuussaaq. Pissanganaq. Kinamita. Nersornaatisissorlu Muusi. Tassalu maani inajuppoq Muusip atsaa. Muusilu sinnerlugu oqaaseqalaarusussasoq ilamigilluinnaqqissaarpara, taamaattumik siullermik Muusi pilluarujorujussuarit, nalunngilara isiginnaarutikkut isiginnaartutit. Anaanallu maani ullumikkut tikittussaagaluarluni peqquteqavilluni aqagumut kinguartinneqarsimammat qujanartumik atsaa maaniimmat pilluaqqusilaarnerit mikrofonimukaarlutit. Nuarit pilluarit. Nuannaarpunga toqqagaagavit. Peqataasimasut tamassi qujanaq. Sunaana unnuk taamak nuannertigisoq. Suli naammassinngilagut. Tassami inuppassuit ilissi SMS-ernikuususi Arlarsi pinnatassaqarpoq suli. Tassa taakkua immaqa tusaqqaarassigilli eqqarsarlusi uanga pissakka. 15.000 kronit kiamitaavaakkua taakkua eqqorniarai. Tassa massakkut ugguuna ilisimatinneqassaanga tassuunnguaq kina SMS-ersimasorpassuit akornanni makitaasimanersoq 15.000 kronillu pinnalluni. Isiginnaartut. Aatsaat tusaqqilaassavara. Kina. Ta, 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 ta. 15.000 kronillu eqquisoq pinnattoq tassaavoq Søren Lund, Nuumminngaanniit Suulut. Søren Lund, pilluaqqorujussuarparput. Suulut, attavigineqarumaarputit, attavigineqaqqikkumaarputit, aningaasassatullu aamma apuunneqarumaarput. Minnerunngitsumik ilissi isiginnaartut aallakaatitsineq suli naammasseqqajanngilaq, tassa suli ataatsimik amigaateqarpugut. Immaqami aallakaatitsineqartussaq una takoqqaarassiullu eqqarsarsimagusi soorlu ilisarnartoqartoq uani. Tassa immaqa qulequtarput erinarsungaartarit. Soorlu aamma inuppassuit nalunngikkippput erinaq taallartalik taanna arlaatigut ilisarnartortaqartoq qamanitsinni. Tassa massakkut maani isersimasut innersuussaanikorpassuit ilaqutaasullu ilagalugit erinarsoqatigiittussanngorpugut. Tupinnanngitsumik immaqa akunngariaruma. Tassa isersimasut ilagalugit Glenn Møller pattattoralugu erinarsortussanngorparput erinarsungaartarit. Angerlarsimaffimmi malinnaasusi erinarsoqatigerusukkutsigut takannarujussuaq maani isersimasut taallannguaq paarivaat. Unnummut qujanarujussuaq peqataagassi, SMS-ertunut qujanarujussuaq. Innersuussaasimasut tamaavisa pilluaritsi, nersornaatisisut aamma ilissi pilluaritsi, unnuk nuanneq, akunneq naalluarisiuk, erinarsungaartarit.